man. Ready? Chin. Mi come from England, Chin. And mi go down a Scotiabank downtown, Chin. And mek mi tell di God truth, people. I open my US account fi Chin. Jamaican account, Canadian account. Everywhere weh di money big. Cayman, all those places. Every account weh mi seh tek out fi Chin, mi tek out fi miself. Fi show no people how fool mi are. Yuh know likkle story seh how fool yuh are? How fool I was are. But at di end a di day, and mi and her inna di bed, so I did not fool. So all weh mi give Chin, mi give Chin. Wi go a di Scotiabank up on Constant Spring Road again. Bam, tek out every account weh mi can give Chin. Chin have her own account, mi have fi mi own. Mi nuh want Chin draw out fi her money, yuh know. Cause mi a di Jalal and di baby cart. Mi draw out my own and give her. Mi always mek she happy. People, mi always. People don't in di street and see how wi have every stoplight wi go stop and kiss up. Those kiss was fake. Not by my side, no. Fi her side. Nuff ting Chin do mi. Big king size bed, Chin lef off a king size bed. Gone a ghetto, gone tek di poor likkle gyal baby father. Yuh waan see a likkle bwoy pickney up deh, nose nah a wash dem. People, when mi deh a Barbican, a pure KFC and burger box, di people dem a see a go up di lane. Every dog up di lane start get fat. Around a month now since mi stop go over inna di lane. Di engineer a get maga. All a di dog a get maga. Chin a get maga. Chin breast get long like swing sand rope. Chin breast look like something fi go tie donkey and goat. A go heng a man a Gun Court right now. A go draw boat from wharf and go stop a North Coast right now. Chin breast dem cyaan hold inna baby mouth. And mi nah disrespect her, although mi deh a talk. So Chin, all those things that yuh talk up on Facebook, a better a yuh di bomb a go drop pon. Right now a yuh di bomb a go drop pon, Chin. Di people dem did just waan hear mi open mi mouth and seh, Ray. People, right now di truth a go release. Yuh know seh Chin crash wid and her neck nearly broke? A God mek Chin nuh dead, yuh know, people. Chin mek a man come from New York, come a Jamaica yah. Come sleep inna mi big king size bed before mi, cause mi deh America. And through Chin know mi deh America, Chin tek mi money and book a flight fi di man come a Jamaica and draw card fi him family. Yuh see when Chin know mi a go come down di next 2 days, Chin nuh bother mek di man leave Jamaica by Norman Manley Airport. Chin mek di man a leave Jamaica from Montego Bay Airport, and people, on di way, Chin and di man a go a country. Mi a talk to Chin pon Imo, I never know seh a man siddung side a mi woman inna di car. Yuh see a way God see seh Chin wicked? God mek Chin, as Chin hang up di phone wid mi pon it, Chin never mek another corner. Di car spin over around 10 time wid Chin and nearly broke her neck, but God nah go mek she dead. Fi show yuh di powers a mi, Chin. God nah go mek yuh life out. God a go mek mi live fi come and seh, Chin, a wah yuh did inna di car? A mi and Keisha alone and Ray Ray. Chin, why yuh never tell di media seh a bun yuh did go give back and a try run go a Mobay fi go fly out di man back? And di car never reach a Mobay, yuh nearly broke di neck weh yuh got. Chin, behave yuhself, man. Chin, yuh nuh have nowhere inna reach inna life again. Chin, right now, whole heap a woman deh pon earth, and a different woman a go help mi. And a nuh every woman a go do weh yuh do, Chin, cause yuh bend up, yuh know, Chin, eye straight. Di letter U bend up, and that's U, eye straight, that mean. So mi nuh have nothing more seh, people. So nuh mek Chin put out nothing bout she a lock up inna car like seh mi a go kill nobody inna car. Mi nah kill nobody. Chin all a try go through di gate wid TC car go mash up. Him mash up TC car, him come mash up Flex car now. Mi never mash up none a TC car. Mi never mash up none a Flex car. Mi mash up my own vehicle. People run inna mi vehicle, crash inna mi vehicle. Mi vehicle dem deh a insurance fi fix, all none dem cyaan fix. But mi can go in and start mi vehicle. Mi have mi Chrysler, mi have mi vehicle. People, mi wasn't so fool. Mi save likkle money inna mi US account. Hear, people? I wasn't so fool. And true mi nah draw out dat gi Chin. Buss up head. See it again. Facebook, a unu buss mi, yuh know. So unu haffi go buss back dis, yuh know. Oh. Man.